You're afraid they might see you. Excuse me. Sure. Call of nature. Yes. You're afraid they might recognize you. Chief, what brings you around? Our little bird has resurfaced at our friend's farm and she's threatening to start singing again. Which did? Kathy, the young journalist. Oh, that. Who says? Gerald, the young brother to the late Nkole. I had a word with him an hour or so ago. Looks like she's stubborn and won't go away easily. How do you propose we play the game now? Ndefwaya umukashana umufwailishe konse ukwalesangwa. When you manage to do that, you come and tell me. Nga wakwanisha ifyo, kakusuba bwino sana. Anze master omwaiche nalamutula lensi alitepa nembe nembe apa alamukonka wakamba nokuyaza nyinja azepwa kampa ma big man ine nalamitulamu enzinga vonsofu nalasanga bwangu bwangu. Okay, so I know. Master twalaimikisa zo Nga muno mushi ukafwa pamo na balupwa lobe nankufe ndekwe. Kwelengwe bushe chishila alafuila muno mushilengwe. Walishiba Iwe lengwe. Ha? Ushe bantu bangolefa okwipa babulo mulandu buno mushi. Lengwe, leka nkwebe. Umfikisisa nefonderani. Wilala bokwe bati. Ifilala vya munda ya nama. Ero abakafisumina efine fya munda ya nama ni bani? Oh, abakafisumina ni banani? Ai, eso lepusa nokupisa fine. Oh. Hmm. Umwishi. Umwishi yamo umwishi, umwishi. Kanabesi. Mwishi. Naona bani natukwata meeting. Tule. Ke mwishi wako chivi nangula mwishi wako chiseko. Ah ah. Umwishi. Umwishi yamo umwishi. Ndepokolola obuntungwa nakayiri bwalabwera nshakatontonkanya na pafya amachushi yonse yompitamo fyonse fyalaperera nshakebukishepo nangu chimwe. Apabe chintu ichikalipa chakumona umutemwe kwaobe alechula umutemwe kwaobe alepakaswa umutemwe kwaobe balemushobaula balemupuma balemulasa balemona efintu fyakwe umutemwe kwaobe alechula n'omutima chilanshita chirakalipa chirakalipa sana chira n'omutima umutemwe kwaobe balemulya kutunama nawo nawikala nawikala fyefe nawo file fyakwatulika chita pantu nawo nga watuyepo nawo balakulira kumu chirakalipa.